Entonces, ¿ella es su hija? Sí, es nuestra hija. La criamos con mucho cariño. Sí, señora, en efecto, es nuestra niña. Ah, bueno. Pues bueno, tiene cuerpo de actriz. Puedo llevarla hasta el estrellato si me dejan entrenar con ella. Claro que sí, señora. Y pues bueno, pequeña, ¿cómo te llamas? Me llamo Rocío. Bonito nombre. Yo me llamo Giselle. Y pues bueno, te voy a enseñar las poses básicas para un entrenamiento perfecto de actriz. Te puedo llevar hasta el estrellato y estarás en las películas de Hollywood. Me parece bien. ¿Qué estará pasando ahí? Ay, esta tipa esa, Giselle. Pues bueno, mira, la primera pose es esta. Tienes que prestar mucha atención. Una sesión cansante más tarde. Señoras, señores, su hija tiene un talento grandioso. Tiene el corazón de una actriz. Oh, eso es grandioso y perfecto. Bueno, si quieren me la puedo llevar a un show de talentos. Tiene que audicionar. A un show de talentos, eso suena bastante interesante. Mamá, papá, ¿puedo participar yo también? Hijo, no creo que la señora quiera. Oh, sí, él también puede participar. Tiene el cuerpo de buen actor. Puede participar también. Cariño, ¿estás seguro de que es buena idea que esta mujer se los lleve? No te preocupes. Yo los vigilaré si me dejan. Entonces, señora, ¿puedo pasar yo también para ver a mis hijos audicionar? Oh, no, señor, usted no puede pasar. ¿Pero por qué? Yo tengo que ver a mis hijos. No, señor, lo lamento, pero usted no puede participar aquí. Solamente yo y los demás niños que están acá adentro. Bueno, está bien. Disculpe, señora Giselle, ¿ya terminaron la sesión? ¿Puedo pasar? Disculpe, señor, ¿está allá adentro? ¿Puedo pasar por mis hijos? ¡Mis hijos! ¡Secuestraron a mis hijos! ¡Secuestraron a mis niños! ¿Qué me ¿Tienes al pedófilo en escena? Espera, deja que revise su historial de búsqueda. Voy a infiltrarme a las cámaras de su casa. Esperen. Voy a infiltrarme a las cámaras de su casa. Esperen. Por Dios. Está buscando contenido no por de niños. Es la señal. Entren a su casa, allánenla. Tenemos que buscar unos niños que han sido secuestrados. Haz de cuenta que los van a vender. Pues bueno, hay como 30 niños que han sido secuestrados, pero tenemos que organizar un plan para encontrarlos. Putos pedófilos. Bueno, ¿cuál es el plan? El plan es que tú hagas el plan. Yo no tengo ideas. Bueno, ahora sí, vamos a seguir. Bueno. Déjame pensarlo. Oh, ya sé, le voy a hablar a mi compa el Jorge. Él siempre sabe qué hacer. Buena idea, voy a viajar hasta Puerto Rico para visitarlo. Así organizamos el plan los dos. Bueno, Inés, ¿cuál es el plan? Pues mira, el plan es el siguiente. Tenemos que encontrar un güey que se llama Vampiro para sacar la información. Pues darse cuenta que ese güey compra niños y pues bueno, no es un pedófilo. Él compra a los niños para darle libertad en un hogar de acogida mucho mejor que el que tienen. Y pues bueno, él es una muy buena persona. Hace tiempo era un güey que tenía muchas prostitutas.
Y pues el güey ese se satisfacía con eso. Sin embargo, llegó un día en el que las prostitutas le dejaron de complacer. Entonces decidió contratar. Entonces una prostituta de 25 años le llamó la atención. Pues verás, la tipa esa decía que tenía 25 años. Sin embargo, al final del acto, el vampiro descubrió que era una niña de 14 años. El vampiro se sintió terrible por lo que había hecho y lo que había descubierto. Entonces llegó el momento en el que el vampiro se arrepintió de todo lo que había hecho. Y cuando agarró una pistola para hacerse la automatación, no salió el tiro. Entonces el vampiro supo que en ese momento era Dios que le había dado una segunda oportunidad para vivir. Y le estaba diciendo qué camino tomar. Y el plan es contratar a Vampiro, ¿entendiste? Qué historia tan conmovedora. Bueno, vamos a contratar a Vampiro. ¿Dónde estás, güey? Te estoy esperando. Para encontrar unos niños. No sabes si el traficante que te vende a los niños para que los liberes sin ver. Pues verás, pues el tipo me dijo que uno de sus güeyes había comprado a un güey que se llamaba Osito Teddy. Bueno, así lo bautizaron, güey. ¡Qué asco, amigo! ¡Qué asco! ¡Qué asco me da esas personas, güey! Pues bueno, ahora sí. Les voy a dar su ubicación exacta en ese momento. Aquí está. Vayan por él, que esperan, güey. Gracias. Tómalo tú. Sí, muchas gracias, vampiro. Sí. Güey, bájate del carro, sabemos que atrás no es tuyo y que lo acabas de comprar para abusar de él, güey. Bájate del carro ahora mismo. No, yo tengo identificaciones. ¿Qué identificaciones? Mis nalgas, güey. Sabemos que ese niño no es tuyo y lo vas a abusar. Bájate del carro en ese momento. No pueden obligarme. ¡Niño! Sí, güey, en realidad sí falleció el güey. En realidad, si no te dejara libre en este momento, en realidad serías enviado a Colombia, donde te sacarían los testículos y abusarían de ti hasta sangrar. ¡Mames, güey, no! Bueno, te voy a dar información sobre los demás pedófilos que tengo en la lista, güey. ¿Así me dejas libre? Claro que sí, papu. Bueno, mira, aquí está la información. Gracias por la información, papu. ¡Llévenselo a Colombia! ¡No, güey! ¡No! ¿Por qué me haces eso? Eres el blanco perfecto, hijo. ¡No! ¿Por qué? ¡Teníamos un trato! ¡No! Perdona. Bueno, no me perdones. ¡No, desgraciado! ¡Suéltame! ¡No! Escuchen todos, pibes. Hay una isla confiscada por el gobierno. Podemos agarrar esa isla y hacerle un hotel para pedófilos. Tienes razón, es una gran idea. Así los podemos atraer y podemos liberar a los niños mientras los arrestamos y los maltratan. Sí, esa es la mejor idea que he escuchado. Eres el mejor, vampiro. Eres el mejor haciendo ideas, vampiro. Sí, ya, dejen de halagarme. Bueno, vamos a comenzar. Sí, vamos a comenzar. Bueno, yo voy a empezar a poner el dinero. ¿Están listos? Pues bueno, voy por el dinero. Dije que voy por el maldito dinero. ¿Cuánto tiempo creen que le tome? Ya traje el dinero. Voy a ver un montón. Muy bien, construyamos el hotel. Somos los pedos y trajimos a nuestros niños. Muy bien, gobierno. Comiencen el allanamiento. Ya llegaron.
eres la niña que secuestraron. Tenemos a tu hermanito. Rescatamos a tu hermanito. Ahora volverás con tu familia. Mamá, papá, hermano. Los hijos de Dios no están a la venta. Los hijos de Dios no están a la venta. Ese fue el momento en el que atacaron a la isla de los pedófilos. Todos los niños fueron rescatados, mientras que los pedófilos y Katy Perry fueron arrestados. Estas son las grabaciones reales del momento exacto en el que las vidas de los niños fueron salvadas. 120 víctimas fueron arrestadas y también mataron a los traficantes. Las familias volvieron a ser unidas. Tim finalmente volvió a casa con su familia. Y ese fue el final feliz en el que la corte dio su juramento. El testimonio de Tim en Colombia hizo que el Congreso de los Estados Unidos hiciera una legislación de paz. El tráfico de humanos llega a 150 billones de dólares en un año, con tal de que los pedófilos se complazcan con los niños. Somos unos monstruos, pero todavía hay más niños que están atrapados. No saben cuándo los van a arrestar. Millones y millones de niños siguen ahí. Y tú no lo sabes. Gracias por ver el video de hoy. No olvides dejar tu like y suscribirte. También puedes activar la campanita si es que gustas, para seguir viendo muchos más de mis videos y no perderte cada vez que suba uno. Gracias por haber visto esta gran historia, Zone of Freedom. No olvides ir a ver la película al cine cuando salga en agosto. Esta es una historia triste y verdadera, de la cual nunca se ha hablado. Amazon, HBO, Disney y todos ellos quieren callarla, junto con una película feminista, Barbie, una película que sí habla sobre la verdad y que sí apoyo también, Oppenheimer. Otra película que está hablando bastante también, porque es de Marvel creo, Blue Beetle, también está hablando de mucho. Y recuerden chicos, cuando una persona, un hombre, algún familiar o alguna otra persona les quiera tocar una de sus partes del cuerpo íntimas o les quiera hacer daño, háblenle a sus padres, no se queden callados, porque eso les puede costar la vida, les puede traer enfermedades y quién sabe, les puede traer también hasta la muerte. Y yo solamente me despido y les digo una última palabra: los niños de Dios no están a la venta.